23rd August 1984 nishimi TTAADC chengjagai phaika chini samung angkha chini hani borok rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni biskango shini mungrenani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno reng kahamni sheprui thangmungni bakhaktei kuchugo kasarui talangnani chini borok rokno shep kaham rui sak chukchak khlaiei do pharak rnani thanglai shuthani tei sak hamni shep kaham rnani tei obo hai kabangma samung rokno tangai kuchugo talang thangnani bagai TTAADC songchajakha chung shuruo chini borok rokni bagai tai tini niyo kathar salo chung chini do phaham kraini bagai tei waisa samai tanglai phiro hambai